nimba mufise ikibazo canke mugomba kudufata mugongo canke mugomba kwifatanya natwe mu bisata bitandukanye bigize Faraja Group nko gukina, gufasha abagowe, ivugabutumwa, gutamba, kuririmba canke gusereva mu manza zitandukanye, mutwakure canke mutwandikire kuri 76 96 96 96 canke 68 22 78 52. Faraja Group ikorera aho ishengero rya Hope Church risanzwe rikorera, aho naho ni mu Caramaga hahi kwibarabara ry'amabeni hafi y'ikibuga haruguru gato ya station Covid aho amabisi asanzwe akatira. Facebook yacu nayo ni Faraja Group Burundi. Emada Sa namaki konda guhamagara injuro zingahe zose ntiwitabe. ega utuna ariko ndakora haginyo Jiwe bash we ivyo zusingira ntuzi wondiwe ntahura sheri ndagutahura we ntumetiriza we nca ndakubona neza. sheri ndagutahura akora umugabo wanje mugabo Nuko ko ntahura gusa ko ndumugabo wawe byonyene oguye kumfata ahubwo nk'Imana yiwawe. Kuko je ndi umuntu yiyubashe, ndi umuntu afise amafaranga, ivyo vyose ndibadasagaseseshwa mu rurabitse. sheri yewe mugabo uri umugabo uri umwami wanje mugabo nturi Imana yanje, Imana niyo mwijuru. Imana niyo mwijuru. Neje mbaye Imana yo muri kano kanya ntivyoshoboka. Aha sindagufise ku burenganzira bwose bushoboka. Yo sheri ndabitahuye. Urabitahuye? Kubitahura nivyo vyiza cyane. Ukamenya yuko jewe ndi umuntu adasanzwe mu bisanzwe. Ko umaze kuba ndi umuntu afise amafaranga, ega nuko atahiga ngo reherutse kuba muri kino gihugu. Ndazi yuko je noza kwisunga. Ndi uwa mbere aha ni ndege nuko batazigura je noyiguze. Wategeze kunyuba ukanyubahiririza ukamana nyene nkuko ndi Imana yiwawe. Yo nukuri sheri nivyo. Urabona amahera dufise muri iyi minsi imeshi gose. Sheri muga ndafise iciyumviro. Nako kuno aka karere kose twakagura kaba kiwacu. Erego afise amahera. Ngora buga yenje wisanga yuko uri kuruguruka mu mutwe wewe kabisa. Uko je ndiko ndiyumvira ahubwo niba byoshoboka. Urundi bwose ndabugure. Icyo shimbiro ndagifise. Kandi rero uno mwaka ntuhera. Nivyo nako dutera imbere gose. Bigaragara ko mfise kanoti kabisa. Shemi mugabo warukwe kugenda none ku kazi none n'amasaha yagiye ku kazi. Kumpinda usanga hari ikindi kiyo kigomba shinjira. Oya nuko muri amasaha yagiye. Bo ntangorane reka ndabe ko umukozi yajeje kurahanagura imodoka. Iratuzaniye ni Faraja Group. Bashingana. Ego boss. Nabahaye akazi kuko mbona ko muzi ubwenge. Harore karambaza ikibazo kivuga ngo mbega ko nahaye akazi abantu babagabo gusa ngo abasore nkabakuramo ndafise ico nabigiriye. Abantu babagabo je ndabemera ko baba bafise ikuntu bashobora gutunganya ibintu byo mu ngo zabo. Mugabo umusore acagenda kaya mu faranga mu bakobwa nibiki byose mugo mwebwe muri abantu kameme mushobora gutunganya ibintu byo mu rugo. Kandi buriya ibintu byo mu rugo bitunganye neza n'igihugu kiratungana neza. Ashaho ni wihenze kweri. Sasa rero ngomba ko mwebwe muzombera abizigirwa ku kazi. Na cyane boss. Kandi mugakore neza vraiment. Mugakore neza uzokora neza nzomwongera igarade. Yego. Turavyumvikanye yego. Mbe wavuze ko witwa Aimable? Hanyuma Cedric? Egome. Hanyuma Visuous? Yego. Sawa. Nibaza yuko nimba hari kibazo mwo kibaza kuko ejo nyene nshaka ko muca mutangura akazi. Yego. Ikibazo mfise mbe twese tuzoguma dukorera ngaha nyene canke hari abandi bazogenda handi. Nta kibazo ni muri no company nyene mwese ntimuzokorera. Gusa mwese afise biro yiwe azokoreramo. Yego. Ndibaza nta aho ntangorane hari. Ndibaza ntangorane hari nimwe ngaho. Murakoze. Nanje ndabisa akabazo gatoyi boss. None ko murabona ko umuntu mutwizeye mukaduha akazi. Nibaze ko tuzoca dutangura vuba kubera urabona ko ubuzima twari tubayemwo butari bwiza.
ugenda navuze ko mutangureje umugabo we ni washaka gutangura mu kwezi kuza nakazi kawe mugo sinzi ubuhinga uzokoresha kugira ngo akazi kanje ntikononekare ndabasize kazi kugira ngo mukore ego murakoze rero sawa ego imana ibahezagire cyane okay mugira ibyo mutanga je nta kibazo mfise muganda shimye kubona mutwiyumviriyeko ego nanje ndashimye musigare sawa ego iratuzaniye ni faraja grupe. Karibu rero shefu, karibu ego cyane ego karibu ego n'amahoro amahoro cyane mufasoni ego hanyuma madamu hanyuma uyu unyi ni bosi wanje niwe wankoresha niwe ntunze mu bisanzwe uyu ndamubaha cyane ni bosi wanje yo karibu kandi yemwe karibu nico gituma ndyohewe kubona uno musi yumviriye gushika mu rugo rwacu atugendere yaduteye iteka ego cyane n'ijibero patro wa kampuni raha mu mushingana hakoreramo hanyuma nari nipfuje gushika ngaha muri rugo ego murakoze ndakumbuye cyane gose ashego ni kuri karibu yo yemwe madam raba rero hari anyi muri Afrika banzu mubaza kantu umuzimana allo oui ndira abantu baze kwitaba curaba ntabwo ndi hafi n'amafaranga ngana no muri yaridi sinari hafi na gatoya kabisa ariko reka ndabe kuntu ushobora kuvyitwaramo gumaho nyene kuri biro ego nta ngorane sawa yo nari mugoma mugereka turaguma tubaza imana mufatiki oya naco dufata nta kibazo na kimwe ahubwo baciye bampamagara yuko hari amafaranga avuye hanze none ngo mbanje kuyatora kugira ngo ndayaverese muri banki ariko boss ni jambere ungendeye vrema warunteye nagateka ucu ugenda tutakuzimanye reka tubanze tukuzimane ucu ugenda mukanya nta nakimwe nta kibazo nta ngorane kumbure muzonzimana no hanyuma kubiciye ari ibintu byihuta biciye byubuka nta ngorane none boss nta kuntu basi wo kuyaranje ukundi kuntu basi agatuma yakuzanira ngaha cyangwa ukaraba nyene kuntu worondera umuntu utuma kayagutorera mugabo ukagenda unwereye akagafana kanje erega boss ndagukunda ubundi muntu notuma kayantorera ni ofise umwizigiwe ndibaza neza yuko atangorane oya boss muzonyakira no hanyuma oya boss urabona ni jambere warungendeye kandi nayi ntangoye kuryoherwa warunteye agateka mugabo agafanta reka uze ugenda ukanyoye vrema uraza ugenda mukanya nta nakimwe nivyo kunda ivy'akazi kandi amafaranga ngana no muri Edina uraza hahagaze ego ndazi ko akazi kagoye boss muga ihangane ndabigusavye oya sishobora kwihangana vrema ahubwo nanjye ndabibasavye munyihanganire ngende ndabibasavye kandi ndabibasavye none amafaranga noca ndayanjanje wako kubera ino fani ariko vrema ndashimye cyane reka nkwakwanye ndabikuntu agenda vrema ariko nibinguye neza warukuye kunwa kagafana hanyuma ukagenda kuyatora mu wundi mwanya oya nk'ubu no hava nsanga aciye ayatwara umva byo bingana bingahe gacuti yanje cyo nigishobora gukunda reka nihute urumva nta wundi mwizigirwa vrema mfise n'ubutuma kiretse we wunyemerera ukagenda none bosi ntuzigiye kundi umuntu agamburutse kandi ndakuba kubera iki noreka kugenda ndagenda nyene kubera urazi ndakubaha urashaka kugenda ego ndagenda nukuri bo kandi ndanyaruka cyane sawa reka rero ndaguhe umfunguruzo z'ibiro ego hanyuma uce ugurura uyaharure hanyuma ucuyajana no kuri banki ntango naho baza gusaba nk'amasaha ngahe nta kibazo oya nukuri nta kibazo nukuri wisanzure ngaho uri mu rugo iwanje uri patro wanje nukuri nanjye nzakugaruka nsanga ibintu abi bikimeze neza sawa ntangorane ego karibu reka nsimbe ngende ndayarabe kugira sinsanga agiye mu kwakwanye mwebwe ndabizeye ntango oya nchafata imoto kugira nyaruke sawa iratuzaniye ni faraja grupe. hanyuma rero mufasoni vrema umugabo wawe ndamukunda kandi cyane ego karibu nukuri mufataho gafana kandi rero nashaka ko tuyaga ndakwegereye burya nicyo nashaka oya
singamwa ngo nyegere mugabo karibu oya no reka kuri reka kwigose ntabwo ndi igikoko reka kwegirwa iwe ntabwo ndi igikoko oya vraiment no kuri na kuri nta kibazo karibu bo umbriza rero nashaka ko kuyaga namwe kandi biroroshe ko umushinga hatari hari twaramwizigiye mu by'ukuri kandi namwe vraiment twamwizigiye kugira ngo tugiranire ubucuti budasanzwe namwe biga ko mwebwe twari tubazi nuko mwebwe mutari mutuzi gusa nashaka rero ndikukumenyesha yuko imvo nyamukuru yatumye umushinga ntawe wandashobora kumwitira nka muhakazi gakomeye nka karya nuko nabakunze mwebwe vraiment sa narabakunze kandi bidasanzwe umutima uratera hamwe numva bimwe byo gupfa vraiment rero nagomba yuko urukundo rwanje nanje mugwakira kandi mukagira icyo muruvuze ko vraiment muri kano kanya oya no kuri umushingana ndabubaha nk'uko nukuri umushinga ntayo wanje ari mwebwe mu mukoresha ariko ivyo ndumva ko atavye nokora oya none uwo bukozi bidakogwa ari ingorane rimwe none oya icyo sinshobora we n'umufasoni wubatse none ego ndubatse ariko sinshobora guhemukira umugabo wanje umviza ndakubwira ikintu kimwe umwanya bwiye jewe ndawukoresha neza nashaka ndagusabe gusa ko ushobora kunyemerera urukundo rwanje nawe sivyo kandi ndi umuntu afise amafaranga sinzi kubizi sinzi kuvyibuka kandi rero urumva kuvyemera ni kuneza yiwawe ni kuneza rugo rwawe ubuzima burabandanya neza mu gihe wovyemera naye handi ho utavyemeye mugabo wanda mukora ku kazi batahe agusanye ngahanda bice acishora kwimarira oya basi nukuri muratubabarira basi nukuri nta kundi turi bugire muravyemeye rero nukuri mbona umenga nta kundi nditwo bigenza nari mumenga ni jambo rizima yego kabisa ariko ni jambo rizima kabisa umbari kandi rero nagomba ndabinkwa kwange ndamurabe umushinga ntahe wawe ndibaza ndashobora kukwandikira kuri WhatsApp tukavugana sinzi ko yifise urayifise nukuri yemwe nukuri turashimye nukuri murakoze hama ego muraza kutubwira wenda kwaje ko mfise WhatsApp mutayifise ntacyo reka ndabasigira agasheke muzaza kurotira hanyuma mugire nta kibazo ego murakoze ahubwo rero ngo tugende ndagusinyira agasheke mu modoka hanyuma ushobora kuba urifashisha ko ushobora kuba ukeneye nako gatelefone karimo WhatsApp kagure sibyo none ego iratuzaniye ni faraja rupe hanyuma rero karibu cyane rwose umufasani wa Aimable no nukuri murakoze cyane Roti reka ndakwite Roti rega je nunkoresha oya ntayo cyane ibuka ka kera hariyo mu makartie nta kibazo hanyuma sinzi ko wiyumvira iki cyatumye gutuma ko ngaha oya nta asha ntabwo naratangaye byose umugabo wanje yakoze amakosa oya umugabo nta makosa yakoze urazi ko namurungitse no muri mission ndari nagize n'ubwoba mbonye bagira bamuze ku kazi oya bo urazi icyatumye ndagutuma ko wewe vraiment je ndadudurirako savuga nta kibazo kandi ndibaza yuko atakibazo nkuko bivuze vraiment wewe naragupfiriye bimwe bidasanzwe naragukunze bimwe byo gupfa nopfuma mpfa hako vraiment wewe ubwawe ntabanda gufise upfira jewe yego kabisa Roti wowe ntafise umugore wewe je ndafise umugore none naje ndubatse ubwo ibyo kubaka umva urubatse nanje ndubatse kandi ndibaza gukundana wubatse nanje nubatse ico ni ikintu gitoya cyane gose kandi ikintu kigisanzwe gose Roti mbiza ndakubwira je ndakijijwe ico urakwiye kwicara ukiyizi yuko je nkijijwe none je wasi ashaka ko je ntakijijwe umuntu wese niwe yiyizi ne wakoreshe ko umuntu nkaje bafise amafaranga yo badakijijwe n'iyindi ibyo nabyo nomenya je kandi nta nibyo nakubwiye gusa je nabona nivugiye ku gatwe kanje je ndakijijwe no reka basi ndakwita sheri from nyumviriza ico ndiko ndakubarira none mfe kubera wewe from uremera ko no from kubera wewe Roti ofise umugore mfise umugabo urumva none reka ndakubwira ikintu kimwe basi sivyo ndabona yuko umengo nturi kuranyumvira nturi kurantahura nshaka kukwereka yuko neza yuko urugo rwiwawe rugiye kuba urugo rudasanzwe mu gihe unyumviriza
iki kintu ukakintahurira ukakinyemerera tugakundana vroma urugo rwawe umugabo wawe ngo ndamuduze grade sivyo abe ushobora gukontorora abandi bakozi uriko urantahura Loti ivyo byose ndiko ndavyumva mugabo urukurabi ugomba ukora ivyo wonye kubera yuko uzi yuko hari ico uri kurandonderako urumva oya sukuvuga nico waduza wareka jewe ntihage nyene nakubwiye genda kijijwe kandi sinenzi yuko umuntu nka wewe ushobora mari gutelefona umuntu ugomba kumbwira ibintu nk'ivyo bipfuye nabyo narinzika kandi mu bantu nabizigako we ntiwarimo none kuba wigirisha ibintu nk'ivyo none ko wigisha jewe ntaco bumbura na vroma nawe nubwo woshaka hama jeno yikugurira sivyo mugabo ntugumuze wivugisha amajambo he nayo umviriza Loti ndakubwiye je ndagiye gusubimenye ico nakubwiye nico nyene none genda uhisemo mu bintu bibiri ugenda uhisemo kimwe mu bintu bibiri kandi ugende wiyumvire vrema kimwe urashobora ubuzima bwawe bukamera neza cyane urumva cyane cyangwa ubuzima bwawe bukononekara gose kuko utanyemereye ndashobora kumukura ku kazi umugabo kandi nka no kumuvugisha kandi ndabishoboye urabizi ubuzima bwawe bukononekara ugasigara utangaye sivyo cyane nawe nkamuduze garade ubuzima bwawe bukamera neza urugo rwawe rukagenda neza vrema umviriza Loti ndakubwire hako nokora ibidakogwa notuma mpfa nabi mwarapfuye nabi nyene nyoba mwarapfuye nabi genda wimvire basi genda wimvire peka baje ahagore kambere yisheshe mu bandi bagore bose jewe nagiye negehe ariko ntaco reka nzovyitwaramwe neza iratuzaniye Faraj ni Faraja Groupe. Sheri sa nukuri ngaha turi babiri kandi ndazi ko amezi maze ruguru inda ntiyo birangana uko nukuri ndagusavye nk'umugore wanje nkunda umuco mwiza iyo nda wowe warayikuye sheje nzi ko ari kwawe uzi ko ari iwanje Sheri aho uri mukuri ko ari iwanje aho uri mukuri neza ko ari iwanje kuko ndazi neza amezi maze ruguru nubwo nabana size ndagutenda ntiyo bingana uko she nukuri imbabazi inda she indasi kwawe she sa inda ntago ari kwawe she inda ni ya bosi wawe she yaguha akazi kubera jewe none Sheri kubera iki umeze nk'uko kubera iki Sheri bosi yashetse ngaha mu rugo iwanje gute Sheri nashe niwe gukuriye mu kazi Sheri Sheri mbabazi ariko Sheri mbabazi Sheri kubera iki dushwana ndakubaza ntumbwire ariko ubone kumbwira ukuri Sheri niyo mpamvu nsabye imbabazi Sheri imbabazi Sheri ndagusabye kuko nje ndabona ko wava ndakurandura mviraho Sheri yashe ndagusabye mvira mu nzu Sheri mbabazi Sheri mvira mu nzu desi nkora amaraso mvira mu nzu Sheri je Sheri Sheri mbabazi Sheri Sheri ni wafise na undi Sheri mubona je ndagiye gusa singaruke ndagusanga mu rugo kwa oya Sheri singaruke ndagusanga sanga wagiye oya mana ngiye kuba wande man yo mana ngiye kuba wande man eka ngende je nafanyicha iratuzaniye ni Faraja Groupe. Loti sabwe bisanzwe urazi ko duhejeje kugira raporo annuel donc twabonye ukuntu mwaka wose wagenze muri no kampuni yego habaye mutubazo mugabo ngorane nzodukosora ariko no masheke yose yabaye donc rino homba ryose ryabaye wararibonye ko ryavuye kuri wewe bo si ntibyavuye kuri jewe ko mutere boss biriza nakubwira ikintu kimwe ibi byose kugira bishiki hano hari cabitumye nta kintu na kimwe kitagira imvo Loti general se raporo zitagira uko zingana kuri kampuni yanje raporo banzureke ndibaza neza ndiko mvuga ikintu wowe wakoze umutima wawe uzi sindiko nakwagiriza kiginye bakiga bo gutanga akazi kino kampuni hari izindi donc objectif wari wifitiye kujyanisha ingo z'abandi
ukoresha wese washaka yuko umugore wiwe aca mu sheri wawe ivyo byose byaranshikiriye Loti ingo z'abandi bagumye bomora wirukanisha ukamega kano kazi niho wari rose okazi yo konona ingo z'abandi niko vyagenze none bose nukuri je ndagusavye nuko mbwira umuntu akubwiye ivyo bintu kuko nayo mahera yose kugira hombe donc birafise nisiguro oya rega ari abantu barementaniriza umuntu nawe ivyo nusanzwe ubiziga bose rega hari abantu batagomba ko umuntu abaho abo bantu barabaho muri inosi kandi ari umuntu urabizi Loti ngo banakubwire ikintu cyose cyakorekeye hano ndakizi sivyo ino kampuni ukuntu yubatse we ntayuzi abakugendera bose ntabubuzi ariko je ndazi ingene nabigenjeje ndateba ndamenya ukuri none Aimable singu yunga urateruka kuvana n'umugabo wiwe Aimable nguyu ngaha yombera icabona ne hari umuntu je nigeze urashobora kuniza umwanya nkavuga vuga nyakuba ubwo gwa videos urazinyire gwagenze Grete yarirukanwe mu rugo bivanye n'indawe wamuteye jewe ka boss reka ko wumviriza ibintu by'insaku ni nyinshi umutima wawe niwo cabona kuko nawe twakoranye abantu bose wobihakana mugo umutima wawe n'Imana yawe nico cabona Loti ndagutoye ndakwizigiye cyane ndagutoye nzi yuko ibintu byanje ugiye kubikurikirana uzombera ijisho Loti jewe gushikino hose no yaje sindaguhemukira buhoro buhoro na jewe nyizigira ahubwo ijana kujana urenze ko kuko jewe ndumyizigirwa Loti nabirebere twogira jewe niwoza urankura mu bintu vy'iwanje ndiko ndakora nigira hanze y'igihugu nkurikirana ivyanje kugira company ijimbere igahakwa gufatirwa ibihano kubera wewe guhera ino saha ndagusubirije Aimable boss nukuri kwimana ndagusabye ndagufukamiye Aimable guhera ino saha ni ushikiriye bino biro oya boss Aimable vuma kwicegera canje murakoze cyane biza gatoyi nta byaro mize nta reprise ngo ejo hirya yejo guhera ino saha iyo ntebe haguruka wicayemo ni Aimable boss ndagusabye imbabazi nukuri ndagusabye imbabazi kandi bino bintu nibiherera ngaha kuko jewe nabikurikiranye biransubirako Bose je niyemeje neza yuko ngiye kwikosora mu mwaka kandi ibintu byose ndabisubize ku rutonde guhiza nawe ntuce ufata ingingo nkiyo buryo nabonye uwo muri ko muvugana nta wutsi ibindi urabimenyera hariya ku police ugiye gusamba Aimable shikiri no entreprise ibyawe byose urabibonye ndibaza biguhera umuco kandi biguhe donc kubona no gushika kure sivyo nawe ni washaka kwigenza nk'ubu uzobibona chef ndafise akantu naye no uvuga je no kuri ndashimye cyane kubona munyumviriye ko noshobora kuba muri kino kibanza kandi rero no kuri ngiye kwitwara neza Aimable cyo no kubwira ni kimwe kora nk'uwikorera no kuri kuko ni wakora entreprise gatera imbere nawe ni ubuzobaho neza n'umuryango wawe no kuri nashimye cyane rwose ibisigaye akazi keza Imana ibane nawe Loti twagiye oya naho tujya no kuri ndagusavye kubera atakoferera kujya ko niyo manyama tugende tugende nta kundi mugo agenda azi neza yuko byose ari kundenganya yes ndabonye ko wakwizigiye atamaramara nukuri urantwengeje je narinzi ngo wahereje gutwenza kuri Sara none nanje ndashikiriwe amina kweri ubu rero iyi ntebe nije ndayirimo mana ndagusabe kuko bavuga ngo nta burongozi na bumwe butava kuri wewe ndagomba uzompe kurongora aha hantu bampaye nkuko bibereye mana nushirwe hejuru iratuzaniye ni faraja rupe mwipfuza ibiki twe twayituje kurondera mushinga nta umuntu yitwa Loti afungiwe ngaha yagirizwe iki hariho ibintu yononye ku kazi baca bamuzana ngaha ngenda maharondera amahamagare Loti sabwe ari abana bakurondera nyaruka cyane ingo ego yo Loti wewe ndabahaye iminota itarenga 5 turabyubahiriza ego nyakuba murakoze Loti ni wewe ego ni jewe muga Loti nawe wonze Loti yam ahandi sicoroshe ko wonze cyane Loti asi coroshe igihere kiri ngaha Aimable na yanda yarahotse oya reka kuvuga ivyinda byo ntawo ushaka kuvyiyumvira ewe none mwe bigenze gutegera ngo muze kundaba ngaha ego byashanye cyane mugomba mu nyongereza umunyororo erega umunyororo ndi mu nyene twaye tuje kuraba bari muje kundaba yego yego cyane tuntu tw'umwanzaniye mwakoze cyane vraiment video rero sasa video ndakuravye vraiment
numva umubaro udasanzwe muri jewe naragukoreye icyaha kidasanzwe mu rugo rwawe. Umugore wawe n'icyo namutwajije inda kandi vraiment mwese nari naragerageje ntako ntagize. None kubera kubinyibukije kandi naravyibagiye byubu naje kuraba wewe sinaje kubwira dusubire mu byaheze biriya byaraheze twaravanye ubu ndamahoro. Umugore wa mwaravanye none nsi wabikoze. Mana yanje ariko vraiment ndasabye imbabazi nyinshi cyane Vijos, ndasabye ngirira ikigongwe vraiment. Ndakugirira ikigongwe? Ungirira ikigongwe kugira ngo kumbure n'Imana ishobore kumparira vraiment. Ntabara nimba ukene ko ndakugirira ikigongwe genda umuronderi yari hamwe umunshikirize mugabo ku kigongwe umwana uramutoraje umpereza umugore wiwanje. Vijos nukuri ndagusabye ikigongwe kandi ndagusabye imbabazi kandi ndi ngaha hantu ariko kandi ndiko ndasabye ikigongwe mwebwe mwese Cedric vraiment ntako ntagize ndondera umugore wawe kiriya gihe nazi wawe nkaguhendera nako naguhenze ngo n'amafaranga ugombeze kuntorera nashaka guprofita umugore wawe. Jewe utaranza ko loti utaranshikira jewe nagenda kubwira ikintu kimwe jewe ibyabaye byose narinda bizi madame wanje yari yabinshikirije uti kubera iki ari nibanga ryo gusenga vraiment narabibonye kandi rero nanje amaze kubimbwira byanyongereje ukumwizera nkuko nari sanzwe ndamwizera nace ndamwizera cyane vraiment nukuri Aimable umugore wawe yanyandikiye kuri WhatsApp aranyandikira ijambo riri muri Zaburi 5:21 rivuga yuko ngo ibyo dukora tubikora Imana igahora ariko ngo izotugaragaza izoduhana ngo bishire ngo imbere y'amaso yacu ko bikurikirana. Ndabibonye vraiment ndabona yuko Imana ibyo dukora ishobora kwihorera mbwa ikindi kikabigaragaza nukuri. Aimable vraiment narakosheje gose. Umviriza ndakubarire ndagutekerere iyindi mpanuro. Hariho hindirimbo yo muri Kantike ivuga uko ngo mubari misi nta ugororotse ariko ntitugarukiriza ngaho ugororotse ngo nuwemeye akozwa niki n'amaraso ya Yesu. Rero nawe uracafise umwanya sinzi ko ico uba wafashe nkingingo. Aimable nukuri Cedric Vijos je ndiko ndasaba imbabazi kuri mwebwe nukuri kandi ndabasabye muzingirire kweri. Charlotte Roti sabwe nukuri nibutse ujya munsi umenda ngo ngende kugutorera amahera ngo hariho umuntu yakwemereye ugacugira ko umugore wanje Mimi ukamuntwara gushikana iyi saha asigaye akora ubumaraya narasubira no kumubona ntiturasubira no gusubirana ntituranasubirana no gushikana iyi saha kubera wewe nukuri Roti. Basha ndiko ndasaba imbabazi nukuri kandi nukuri ikintu nakoze vraiment kiko kirambabaza gose kiriko kirantoneka ku buryo guko ndabona iminota baduhaye igomba ihere mugabo nagomba vraiment mvuge iki kintu mu nsengere ndazi ko muri abasenzi bamwe muri mwebwe mu nsengere vraiment Imana ishobore kunkura ahantu ndazi neza ico nzogenda mbwira abantu ndazi neza ico nzogenda nigisha abantu ko murantevye iminota isa niyiheze ego nyakuba vraiment chef turindire turangize aje ngura ku minota yiwanje iratuzaniye faraja rupe ariko gabasha nukuri ibi ndimwo nje navyikwegeye kandi vraiment icyo umuntu abivye nico yimbura ninagerageje kubiba ingeso mbi kandi sinarekureka kuzimbura kandi vraiment ibi bintu nikwegeye sinzoreka ninava ngaha hantu Mana ndagusezeraniye ko ninava ngaha hantu nzogerageza kwigisha umuntu wari wese nzogerageza kubwira umuntu wari wese nzobona atagomba kugenda nkuko Imana igomba nzomubwira yuko vraiment ariko araca mu nzira itariyo ariko kandi ikindi naco mbonye cyo kuvuga nuko vraiment umuntu wese yoba ameze nka jewe ashobora kuba nzoshobora kuba noshikira nkamubona vraiment nkubu ndibaza urugo rwanje aho ruba rugeze naho n'intambwe rwari rugezeko njye rusambuje yiwanje maboko vraiment kubera gusa kutaba umwizigirwa kubera gusa kugenda ngara ngo mfise amafaranga nibiki nkishimira ibintu bitari byo kwishimirwa ariko nzogenda mpanura umuntu wese nzobona yuko kutaba umwizigirwa ari kwihemukira mu buzima.
nimba mufise ikibazo canke mugomba kudufata mugongo canke mugomba kwifatanya natwe mu bisata bitandukanye bigize Faraja Group nko gukina, gufasha abagowe, ivugabutumwa, gutamba, kuririmba canke gusereva mu manza zitandukanye, mutwakure canke mutwandikire kuri 76 96 96 96 canke 68 22 78 52. Faraja Group ikorera aho ishengero rya Hope Church risanzwe rikorera, aho naho ni mu Caramagahahe kwibarabara ry'amabeni hafi y'ikibuga haruguru gato ya station Corbid aho amabisi asanzwe akatira. Facebook yacu nayo ni Faraja Group Burundi.